Ka yung krehkaam thymme ka Thadlaskein C&RD Block kawa da wai moo yurim yow chna hei lut wa le klur ha u snem 2022, wei kamwa man kattæ i chna da dep lut i. Kamtæ neiliang u Wailadmiki Shylla, MLA ka Jowai, uwa man leh u chairman ka MUDA, ha ka 22 tarik uni u bnai hadien wa kut ka yalang sam work order cha ki 16 tylli ki chnong neibynta u chna ya ki Anganwadi Centre wa da pynman ha yung krehkaam ka Thadlaskein C&RD Block hi, da lai li pait li sylli wan u ya ka yung krehkaam thymme kawa da dep chna ha kani hi ka thaw. U Wailadmiki Shylla ong u wa ym slem de da yoh hi wow wai ya kani ka yung krehkaam, neibhah iwa sah kattæ sa du wow pynbiang bording donhi. Kamtæ booh u i kyntu wow smat chna noh ya u transformer yow yoh myntoi kiwa kreh kani ka block, heiyatoh wow pynlai bait pynlai ryntih yei kaam neibynta ki paidbah.